Salve reina y madre, salve dulce amor, de jardín del cielo la más bella flor. Salve reina y madre, salve dulce amor, del jardín del cielo la más bella flor, del jardín del cielo la más bella flor. En una colina con la nieve fría reposa la noche la Virgen María. Reposa la noche la Virgen María. Salve reina y madre, salve dulce amor, del jardín del cielo la más bella flor. Salve reina y madre, salve dulce amor, del jardín del cielo la más bella flor, del jardín del cielo la más bella flor. Estamos en un nuevo día de nuestra novena preparatoria a la Navidad y comenzamos invocando al Padre Creador, al Padre que nos envía a su Hijo Jesús. Benignísimo Dios de infinita caridad, que tanto amaste a los hombres, que les diste en tu Hijo la mejor prenda de tu amor, para que hecho hombre en las entrañas de una virgen, naciese en un pesebre para nuestra salud y remedio. Yo, en nombre de todos los mortales, te doy infinitas gracias por tan soberano beneficio. En retorno de él, te ofrezco la pobreza, humildad y demás virtudes de tu Hijo humanado, suplicándote por sus divinos méritos, por las incomodidades en que nació y por las tiernas lágrimas que derramó en el pesebre, que dispongas nuestros corazones con humildad profunda, con amor encendido, con tal desprecio de todo lo terreno, para que Jesús recién nacido tenga en ellos su cuna y more eternamente. Amén. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo. Como era en un principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo. Como era en un principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo. Como era en un principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Entramos ahora a hacer una corta reflexión que nos ilumine este día de nuestra novena. Nos dice el Evangelio en uno de sus pasajes: y una voz se escuchó en el desierto: conviértanse. Es la voz de un personaje muy clave en el tiempo de Adviento. ¿Sabes cuál es? Juan Bautista, el precursor, el mensajero anunciador de la buena nueva. Todo lo que se había anunciado, dice Juan Bautista, se cumple. ¿En quién? Se cumple en Jesús. En Él se está cumpliendo la gran realidad anunciada por nuestro Salvador. Jesús viene. Él es el Cordero que quita el pecado del mundo. Él es el que anuncia. El Papa Francisco hace un comentario muy bonito respecto a esto y dice que no debemos olvidar una parte del Evangelio donde Jesús, hablando de Juan Bautista, pone una comparación muy linda. Dice que Jesús, que en un parque había unos niños, como tenemos aquí unos niños, que cantaban, tocaban sus guitarras, sus panderetas y cantaban cantos de alegría, pero la gente pasaba y no hacían caso de nada, pasaban como si nada sucediese. Luego cantaron cantos tristes y la gente pasaba y ni siquiera los miraba. Dice Jesús que muchos somos así. Y decía, Juan Bautista vino e invitó al cambio, a la cordura, y no le hicimos caso. Y ahora viene
Él, el Hijo del Hombre, y anuncia alegría y salvación, y nosotros seguimos tristones, malgeniados, peleadores, como si nada pasara. Pues esta Navidad es un tiempo para que no estemos indiferentes, sí, para que la alegría suene como campana en nuestro corazón, para que sepamos estar realmente alegres, para que sepamos compartir con nuestros vecinos, lógicamente con nuestra familia, lógicamente con los más pobres y con los que tal vez por la tristeza se hallan un poco al margen. Juan Bautista, pues, hoy nos invita a ser mensajeros, precursores, es decir, preparadores de la Navidad, invitando a la oración de la novena, invitando a un compartir en una mesa, invitando a la alegría de reunirnos en comunidad, de orar juntos, de meditar el Evangelio. Qué manera tan estupenda de llenar de luz este mundo, preparándonos al gran momento de la Navidad. No lo olvides, tú y yo somos, como Juan Bautista, mensajeros del Señor, precursores, preparadores de su amor y su reino. Por eso ahora oremos a María y José, que ellos nos ayuden a celebrar una bella y digna Navidad. Oración a la Santísima Virgen. Soberana María, que por tus grandes virtudes y especialmente por tu humildad, mereciste que todo un Dios te escogiese por madre suya, te suplico que tú misma prepares y dispongas mi alma y la de todos los que en este tiempo hicieren esta novena para el nacimiento espiritual de tu adorado Hijo. Oh dulcísima Madre, comunícanos algo del profundo recogimiento y divina ternura con que aguardaste el nacimiento de tu adorable Hijo para que nos hagamos dignos de verle, amarle y adorarle por toda la eternidad. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor está contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Oración a San José. Oh Santísimo José, esposo de María y padre adoptivo de Jesús, doy infinitas gracias a Dios porque te escogió para tan altos ministerios y te adornó con todos los dones proporcionados a tan excelente grandeza. Te ruego por el amor que tuviste al divino niño, que me abraces en fervorosos deseos de verlo y recibirlo sacramentalmente en la Sagrada Comunión, para amarle y adorarle por toda la eternidad en el cielo. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en tentación y líbranos del mal. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia. El Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo,
como era en un principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Y ahora, con toda la humanidad, con los pastores, con María y José, explotamos en alegría. Son precisamente los gozos. Dulce Jesús mío, mi niño adorado, ven a nuestras almas, ven, no tardes tanto. A nuestras almas, ven, ven, no tardes tanto, mi bien. A nuestras almas, ven, ven, no tardes tanto, mi bien. O sapienza suma del Dios soberano, que a infantil alcance te rebaja sacro. O divino niño, ven para enseñarnos la prudencia que hace verdaderos sabios. A nuestras almas, ven, ven, no tardes tanto, mi bien. A nuestras almas, ven, ven, no tardes tanto, mi bien. O Adonai potente, que Moisés hablando de Israel al pueblo, diste los mandatos. A ver prontamente para rescatarnos y que un niño débil muestre fuerte el brazo. A nuestras almas, ven, ven, no tardes tanto, mi bien. A nuestras almas, ven, ven, no tardes tanto, mi bien. Oh raíz sagrada de Jesé, que en lo alto presentaré al orbe tu fragante nardo. Oh dulcísimo niño, que ha sido llamado lirio de los valles, bella flor del campo. A nuestras almas, ven, ven, no tardes tanto, mi bien. A nuestras almas, ven, ven, no tardes tanto, mi bien. Llave de David, que abre el desterrado, las cerradas puertas del regio palacio. Sácanos, oh niño, con tu blanca mano, de la cárcel triste que le abrió el pecado. A nuestras almas, ven, ven, no tardes tanto, mi bien. A nuestras almas, ven, ven, no tardes tanto, mi bien. Oh lumbre de oriente, sol de eternos rayos, que entre las tinieblas tu esplendor veamos. Niño tan precioso, dicha del cristiano, luzca la sonrisa de tus dulces labios. A nuestras almas, ven, ven, no tardes tanto, mi bien. A nuestras almas, ven, ven, no tardes tanto, mi bien. Espejo sin manchas, santo de los santos, sin igual imagen del Dios soberano. Borra nuestras culpas, salva al desterrado, y en forma de niño, del mísero amparo. A nuestras almas, ven, ven, no tardes tanto, mi bien. A nuestras almas, ven, ven, no tardes tanto, mi bien. Rey de las naciones, Emmanuel preclaro, de Israel anhelo, pastor del rebaño. Niño que apacienta, con suave callado, ya la oveja arisca, ya el cordero manso. A nuestras almas, ven, ven, no tardes tanto, mi bien. A nuestras almas, ven, ven, no tardes tanto, mi bien. Ábrase los cielos y llueva de lo alto, bien hecho rocío como riego santo. Ven, hermoso niño, ven, Dios humanado, luz hermosa estrella, brota al flor del campo. A nuestras almas, ven, ven, no tardes tanto, mi bien. A nuestras almas, ven, ven, no tardes tanto, mi bien. Ven que ya María previene sus brazos, dos un niño vean en tiempo cercano. Ven que ya José, con anhelo sacro, se dispone a hacerse de tu amor sagrario. A nuestras almas, ven, ven, no tardes tanto, mi bien. A nuestras almas, ven, ven, no tardes tanto, mi bien. Del débil auxilio, del doliente amparo, consuelo del triste, luz del desterrado, vida de mi vida, mi dueño dorado, mi constante amigo, mi divino hermano. A nuestras almas, ven, ven, no tardes tanto, mi bien. A nuestras almas, ven, ven, no tardes tanto, mi bien. Ve ante mis ojos, de ti enamorados, besé ya tus plantas, besé ya tus manos. Prosternado en tierra, te tiendo los brazos y aún más que mis frases, te dice mi llanto. A nuestras almas, ven, ven, no tardes tanto, mi bien. A nuestras almas, ven, ven, no tardes tanto, mi bien.
Ven, Salvador nuestro, por quien suspiramos, ven a nuestras almas, ven, no tardes tanto. A nuestras almas, ven, ven, no tardes tanto, mi bien. A nuestras almas, ven, ven, no tardes tanto, mi bien. ¿Y cómo no dirigirnos al protagonista de toda esta festividad, al niño Jesús? Oremos ante él. Oración al niño Jesús. Acuérdate, oh dulcísimo niño Jesús, que dijiste a la venerable Margarita del Santísimo Sacramento y en persona suya a todos tus devotos estas palabras tan consoladoras para nuestra pobre humanidad agobiada y doliente. Todo lo que quieras pedir, pídelo por los méritos de mi infancia y nada te será negado. Llenos de confianza en ti, oh Jesús, que eres la misma verdad, venimos a exponerte toda nuestra miseria. Ayúdanos a llevar una vida santa para conseguir una eternidad bienaventurada. Concédenos por los méritos infinitos de tu infancia la gracia de la cual necesitamos tanto. En este momento entreguemos nuestras peticiones al niño Jesús. Nos entregamos a ti, oh niño omnipotente, seguros de que no quedará frustrada nuestra esperanza y que en virtud de tu divina promesa acogerás y despacharás favorablemente nuestra súplica. Amén. Y la bendición del Señor nos acompañe en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Pastores, venid, pastores, llegad, adorar al niño que ha nacido ya. Pastores, venid, pastores, llegad, adorar al niño que ha nacido ya. En el portal de Belén hay estrella, sol y luna, la Virgen y San José, y el niño que está en la cuna. Pastores, venid, pastores, llegad, adorar al niño que ha nacido ya. Pastores, venid, pastores, llegad, adorar al niño que ha nacido ya. Ábreme tu pecho, niño, ábreme tu corazón, que hace mucho frío afuera y allí solo hay calor. Pastores, venid, pastores, llegad, adorar al niño que ha nacido ya. Pastores, venid, pastores, llegad, adorar al niño que ha nacido ya.